Koj peb tus xeem ces tawm plaws. Nej nkag tsis nej nkag cov website no. Tab tom cov Hmoob tab tom tuaj tos yuav lwm sub na. Yuav lwm sub na tam sim no yuav mus nkag rau lub tus ntoo sub nyob tom no. Sawv daws yuav npaj mus nkag. Tam sim no. Neeg muaj siab tag nrho li, tus hlob tus yau mas luag nyuj nyav na. Tus hlob tus yau mas luag ntxhi xwb, tos tib qho tias yuav npaj lwm sub xwb. Muag lawm. Ho muag heev nej cov nej. Xeeb mus cov muag heev. Tsis nkag. Tau wb lwm os.